Who gives this woman to be his bride? I do. Please stay standing. Welcome, everyone. We are here today to see the covenant vows that will unite Ricardo and Annika in holy marriage. Marriage is a gift from God, so let's sing together, God and God alone, to open this ceremony. Good afternoon and welcome everyone to this beautiful day. Special welcome to family who came from far away and those listening via the internet. Welcome to each one of you. Indeed, this is a day that God has made and we are going to rejoice in it and also rejoice along with Ricardo and Annika. Let's start together in prayer. You, O God, and you alone, are worthy of our praise and our worship and our thanks, also again today. For this is a day that you have made. This is a day in which we can rejoice in your goodness shown particularly to Ricardo and Annika. We thank you for leading them to this moment in their life.
We thank you for the love that you have given them in our Lord Jesus Christ so that they might rightly love one another. And we pray that you would bless this day. We thank you for each one that is gathered here, each one a part of their lives, for family, for friends, for co-workers, for brothers and sisters in our Lord Jesus Christ who are members of this church. Father, we glorify you that we can celebrate this day together and that we can witness, along with you, their covenant vows. We pray that you would also bless the reading of your word and bless the message that is preached. Work again with your Spirit in our hearts so that we might be transformed and look more and more like our Lord Jesus Christ. Keep sin and evil far from us this day. In the name of our Lord and Savior, Jesus Christ, we pray. Amen. The text for this ceremony is going to be taken from Mark 10. It's Mark 10, verse 45, but I want to read a bit of the context with you. So we're going to read from Mark 10, verse 32 to 45. Mark 10, starting in verse 32. This is the word of God. They were on their way up to Jerusalem, with Jesus leading the way, and the disciples were astonished, while those who followed were afraid. Again, he took the 12 aside and told them what was going to happen. He said, "We are going to Jerusalem, and the Son of Man will be betrayed to the chief priests and teachers of the law. They will condemn him to death and will turn him over to the Gentiles, who will mock him and spit on him, flog him, and kill him. 3 days later, he will rise." Then James and John, the sons of Zebedee, came to him. "Teacher," they said, "we want you to do for us whatever we ask." "What do you want me to do for you?" he asked. They replied, "Let one of us sit at your right and the other at your left in your glory." "You don't know what you are asking," Jesus said. "Can you drink the cup I drink, or be baptized with the baptism I am baptized with?" "We can," they answered. Jesus said to them, "You will drink the cup I drink and be baptized with the baptism I am baptized with. But to sit at my right or left is not for me to grant. These places belong to those for whom they have been prepared." When the 10 heard about this, they became indignant with James and John. Jesus called them together and said, "You know that those who are regarded as rulers of the Gentiles lord it over them, and their high officials exercise authority over them. Not so with you. Instead, whoever wants to become great among you must be your servant, and whoever wants to be first must be slave of all. For even the Son of Man did not come to be served, but to serve, and to give his life as a ransom for many." Let's sing in answer to these words of our God from Singing Skrifbreming 21, 21, vers 1, 4, 5 en 6. 1, 4, 5 en 6.
daar die woorde, sy soeks haar eie voordeel nooit. It echoes the words of our text and the words of the Lord Jesus too. For even the Son of Man did not come to be served, but to serve, and to give his life as a ransom for many. And he is love. Dear loved ones, father, mother, brothers, sisters, extended family, friends, all the co-workers that Ricardo and Annika are so excited that you are here. Love is in the air today. Dear Ricardo and Annika, can you feel it? Love. It's what our hearts yearn for. Our hearts were made to love and be loved. All of our hearts, not just Ricardo and Annika's. That's why there's so many songs about love. I want to know what love is. Crazy little thing called love. Words of love. Can you feel the love? Love's in the air. But what is this word we call love? One of the lyrics of one of the songs I mentioned goes like this. What is love if you're not here with me? What is love if it's not guaranteed? What is love if it just ups and leaves? What is love if you're not here no more? What is love if you're not really sure? What is love? What is love? Well, let me give you the definitive final answer on what love is. Love is God. And God is love. God defines what love is. And he has shown his love to us in Jesus Christ, who has laid down his life for us. What is love if you're not here with me, goes the song. Jesus is always there for those that trust in him. What is love if it's not guaranteed, goes the song. Jesus' love is guaranteed on the cross. What is love if it just ups and leaves, goes the song. Jesus never ups and leaves. It's the love of Jesus that's going to be on display today. That's my prayer. He has loved you, cared for you, protected you, guided you, forgiven you. He has given you his life. So that in him, in this day, you may pledge to love one another how he has loved you. So that you may love not because you are loved by the other, but because you have been loved by Jesus Christ. You see, love is the ability to give. That's love. To give. True love is laying down one's life for another person, is saying no to me and yes to you. That's what our text is about today. The ability to really love, the ability to love sacrificially in Christ. It's a gospel text they chose. I love it. For even the Son of Man did not come to serve, not to be served, but to serve, and to give his life as a ransom for many. Marriage is a picture of laying down your life for another. You see, you can't really love someone if you're not willing to completely empty yourself for them. It takes time, it takes energy, it takes money, it takes emotion, it takes thought, it takes commitment, it takes openness, it takes vulnerability. Love is saying, my life is yours. That's the heart of love, and that is the heart of God. God says, my life is yours. Will you take it? He gave his life
What does it say? As a ransom for many. There you have it. He gave his life as a ransom to buy you so that he might love you. Love cost him literally his life. And he considered your life worth it. If you appreciate this, that the Son of God gave his life for you, then you will realize what real love is and be able to love, not because you're being loved by some human, but because you can love for Christ's sake. This is hard. It's really hard to kind of love this way. In fact, it's impossible. Even the followers of Jesus didn't really get it. That's why I read this whole section, because in verse 32 to 34, Jesus basically tells them, I'm going to die. He says, the Son of Man will be betrayed to the chief priests, teachers of the law. They will condemn him to death. They will turn him over to the Gentiles. They will mock him, spit on him, flog him, kill him. 3 days later, he will rise again. He is predicting his own death and resurrection. Look at what the disciples do. They didn't get it. Then James and John, the sons of Zebedee, came to him. Teacher, they said, we want you to do whatever you ask of us. Now, there's a right way to pray and a wrong way to pray. This is probably the wrong way to pray. God, do whatever I ask before you even ask anything. You know, if somebody ever asks you a question like that, it's going to be a big ask. So they ask, Teacher, we want you to do whatever we want for us. And he answers with grace and patience. What do you want me to do for you? He asks. Let us sit on your right and on your left hand in glory, they reply. Now imagine your friend just tells you, I'm going to die a horrible death. And their friends come up to them and say, can I get a piece of the inheritance? I want some of the glory. You see how self-centered they still are? Thinking about themselves? Thinking he's there for them? Jesus, can we share in your inheritance? This is still life with me, my, and myself at the center, not the cross of Jesus Christ. This is not love, willing to give anything for the other, not expecting anything in return. This is the kind of love where, yes, I'm going to love you completely, but I'm expecting something in return. There's an expectation of something in return. Jesus, we love you, but we would like to sit in your glory at the end of the day. And Jesus asks them a profound question. He says, you don't know what you're asking. Can you drink the cup I drink, or be baptized with the baptism I am baptized with? He's talking about his suffering and death. The drinking of the cup is the drinking of the cup of his suffering, and the baptism is his own death that he's speaking about. And they answer, we can. And Jesus answers, you will. Because they're going to learn how to really love. They're going to learn how to love with the cross of Jesus Christ at the center. Because that's where we are transformed to love. When you go to the cross, when you go to his suffering, you see his overflowing love for you. And you can love even though you don't always feel like loving. You can forgive every sin, great and small, because that is what he did for you. And there's nothing that can stand in the way, because it is God himself that came to love you. So the disciples say, you know what? We can share in your sufferings. And Jesus answers, you will. But to sit at my right hand or left hand is not for me to grant.
These places belong to those for whom they have been prepared. You will suffer for me, and you will suffer with me. But to sit in glory is not for me to grant. Those places are reserved for my Father in heaven. So he requires them to suffer and to love, not for glory's sake, but for his sake. Do you see that? No longer are they going to suffer and get an inheritance, but he asks them to suffer with him for his own sake, for Jesus' sake. The others don't get it either. The rest of the disciples, they find out about this and they just get angry. When the 10 heard this, they became indignant with James and John. They get angry not because it was a rude question, but probably because they didn't think of asking it first. But this is not the way of Jesus. The way of Jesus is desiring the others to be first, to be the least. The Bible says, honor one another above yourselves. It's got to be kind of like this in your marriage. Ricardo says, Annika, you go first. Annika, no, you go first. Ricardo, no, you go first. It's got to be almost awkward. Continually lifting each other up and wanting the other to be first all the time, every time, exalting the other and finding your joy in the other person. Finding your greatest pleasure, in their joy. Why can you always put the other first? Why don't you need to care about yourself? Because Jesus cares for you. And you're surrounded with his love, with his care. He has put you first. What does he say? Even the Son of Man did not come to be served, but to serve. There's a glory and there's a majesty in serving that the world will never get. There's a glory and a majesty in saying, no, you go first. Jesus says, guys, those who are regarded as rulers of the Gentile lord it over them. That's how they get glory. It's all about power and control, and their high officials exercise authority over them. He says, not so with you. Instead, whoever wants to become great among you must be your servant, and whoever wants to be first must be slave of all. In other words, the world is all about who's in control. Who runs the show? And they lord it over each other because it's all about them. But do you realize when it's all about you, your world gets really, really small? It just revolves around you. It's me, myself, and I, and that world gets tinier and tinier and tinier the more you focus on yourself. But when you begin to get the love of Jesus, your world opens up. Because it's not about you anymore, and your world is not so small that it's about you, but it's about everybody else. Particularly those closest to you whom you've been called to love and to give your life for. In marriage, headship is sacrificial, dying love to exalt the other. You see, the Ephesians 5 passage, people often get a little uncomfortable when they talk about headship and the role of a woman and a man in marriage. But the role of the man is actually the role of the servant. It's a servant leader. It's following Jesus. So Jesus explains to them, not so with you. He's so patient. I love our Lord. Everybody's angry. People are asking him if they can share in his glory after he's just told them that he's going to die a terrible death. And he says, not so with you. Instead, whoever wants to be great must be a servant, and whoever wants to be first must be slave of all. Slave of all. Wow.
Servant. Those are intense words. Those are words our hearts kind of rebel against. What do you mean, me a servant? That's human nature. Those are intense words, especially in a marriage ceremony. Normally, they're only used when somebody's kind of making a joke about marriage, how it's kind of like enslaving yourself. But here, Jesus uses these words. Because this is what Jesus says every Christian does. Not forced labor, but willingly, joyfully. Because we have a master who has given himself for us. We no longer are on the throne of our hearts. It's Christ. And he transforms our hearts so that we begin to truly love and serve each other. That's what your marriage is going to be about. Serving each other for the rest of your beautiful lives. How do you do this? Look to Jesus. And I end with your text. Look to the one who came not to be served, but to serve and to give his life as a ransom for many. He died that day, 2,000 years ago, for you both, so that you could live for him and love each other completely, not wanting anything in return. You see, in marriage, you can do all the outward changes, try to nag your spouse to change, but you know what transforms a person more than any other thing in this world? Love. Laying down your life for the other. It's not the law that transforms us, but Jesus Christ transforms us. It's love that motivates us to do things for the other. It's Christ's love that motivates us to live a life of love. If you look to Jesus and the cross, you will see his love and it will transform you. The law, power, influence, manipulation in a marriage can maybe change a person from the outside, but it kills them on the inside. Because it can never change your spouse's heart. And that's what we want. Only the love of Jesus can do that. Beautiful. He came to forgive and to love so that we might live a life of love. You want to know what I'm saying practically? It means after a long 10-hour day, and you're so dead tired in the car and you're on your way home, before you get out of that car, you pray. And you say, Lord, I need extra energy to love my wife today, because I feel like sitting on the couch and having a beer. But I want to serve her and I want to love her. It means that after a long day with the kids, if the Lord grants you kids, and you're dead tired, before your husband comes home, you pray. And you say, Lord, give me the energy to love him well, to serve him well. It's not about me, it's about him. How in the world can you do that every day? Because every day you are praying to Jesus Christ. Every day you are going back to the cross, and you see that's exactly what he did for you. When he was faced the night before he went to the cross, he says, Father, if it is possible, let not me drink this cup, but not my will, but your will be done. What does he do? He goes to the cross. He goes the last mile, and he dies on that cross so that we are enabled to love. So follow him all the days of your life and show his love. Be of one mind. I think one of the passages in the scripture that shows this the best is Philippians 2. And I'm going to end with this. Philippians 2 begins with these words, therefore, if you have any encouragement from being united with Christ,
if any comfort from his love, if any common sharing in the Spirit, if any tenderness and compassion, then make my joy complete by being like-minded, having the same love, being one in spirit and of one mind, doing what? Not some things out of selfish ambition, but nothing out of selfish ambition or vain conceit. Rather, in humility, value others above yourself, not looking to your own interest, but each of you to the interest of the other. In your relationship, have the same mind as Christ Jesus, who, being in the very nature God, did not consider equality with God something to be grasped or used to his own advantage. Rather, he made himself nothing by taking the very nature of a servant, being made in human likeness, being found in the appearance of man. He humbled himself by becoming obedient to death, even death on a cross. Dear Ricardo and Annika, your life is hidden in Jesus, and that is awesome. I've seen it. That means your marriage can always grow. You think you love each other now, just wait next year. Wait 50 years if you hold on to Jesus. You can show each other unconditional love. Not love based on the day or the feeling or what happened, but unconditional, laying down your life, sacrificial kind of love, servant love. I know our culture doesn't like that word, but serve. Serve. Don't hold on to your time or your money or your energy, but give it up for the other. It's not about our time, our money, our life. It's about him, his life, and it's about serving him. He is love. And today you have chosen that in him you want to show this love to each other. The way to do this is, again, look to him always and forever. And show him. Show him to the world. I pray that everyone in this room sees him in you every day. Amen. Let's sing together in answer to the preaching of How Great Thou Art. We'll do so standing. After that, I invite Domine Linus forward to officiate the rest of the ceremony.
Ricardo en Anneke. Mensen vandaag. Mooie kleren aan. Een rechtige bruidspaar. En dit is voor mij een voorrecht dat ik net voor mij afscheid nog jullie huwelijk mag bevestigen. Wel, die kerkraad heeft nou reeds 2 maal aan die gemeente bekendgemaakt dat Ricardo Ladu en Anneke Luik aanzoek gedaan heeft dat hun in die kerk bevestigd wordt. Omdat die bezwaren hier tegen ingebrengen het niet, of om dit meer positief te zeggen, omdat die gemeente dankbaar en blij is dat jullie trouw. Nou, overgaan tot die huwelijksbevestiging. Wat Kom ons luisteren nou eerst naar wat God en zijn woord ons leren over die instelling van die huwelijk. God heeft dit goed en prachtig gevonden om die huwelijk in te stellen. En daarom moeten alle mensen dit eer en respecteren. Nadat God ons Vader die hemel en die aarde en alles wat daarin is geschapen heeft hij die mens naar zijn beeld geschapen. Hoe ik heb die Heere God gezegd, dit is niet goed dat die mens alleen is niet. Ik zal voor hem een hulp maken wat bij hem past. Toen die mens geen hulp kon vinden, wat bij hem past niet, heeft die Heere God een diepe slaap op die mens laat vallen. En terwijl hij slaapt, heeft hij een van zijn ribbenbenen genomen en die plek daarvan met vlees toegemaakt. En die Heere God bouwt die rib, wat hij van die mens genomen heeft, tot een vrouw. En brengt haar naar die mens. Toen zei die mens, dit is nou eindelijk been van mijn gebeente en vlees van mijn vlees. Zij zal manin genoemd worden, want zij is uit die man genomen. En daarom zal die man zijn vader en moeder verlaten en zijn vrouw aankleef en hulle zal één vlees wees. Mensen kan zeggen, dit is die grondwet van die huwelijk. Daarom zal die man zijn vader en moeder verlaten en zijn vrouw aankleef en hulle zal één vlees wees. Daarom geloof ons dat die Heer tot vandaag toe man en vrouw aan elkaar geven en omdat hulle door zijn hand verenigd wordt, zal niks hulle in hierdie leven scheiden. Ook onze Heer Jezus Christus getuigt dat die huwelijk een instelling van God is, wat niet verbreekt mag worden. Hij zei in Mattheüs 19, vers 6, wat God dan samengevoegd heeft, mag geen mens scheiden. En omdat God die huwelijk zo sterk gemaakt heeft, haat hij echtscheiding. Zoals ook ons Heer Jezus Christus benadrukt, met hier die woorden, maar ik zeg voor jullie, elk een wat van zijn vrouw scheidt behalve oorhoererij en met de andere trouw pleeg echtbreuk. Omdat God onkuisheid verbiedt, moet elke man zijn eigen vrouw hebben. En elke vrouw haar eigen man. Zo moet ons lichamen bewaren als tempels van die Heilige Geest. En mag ons God door ons lichamen verheerlijk. Die apostel Paulus leert ons dat die eenheid tussen man en vrouw in die huwelijk een dieper betekenis heeft. Hij praat van een groot verborgenheid met die oog op Christus en zijn gemeente. Zoals Christus die hoofd van die kerk is,
zo is die man die hoofd van die vrouw. Christus heeft zijn kerk tot die einde toe zo lief gehad, dat hij hemzelf voor haar gegeven heeft, zodat zij heilig en zonder smet kan wees. Net zo moet die man zijn vrouw, zoals zijn eigen lichaam lief heeft, haar verzorgen en haar beschermen. Zoals die gemeente hem door Christus laat leiden, zo moet die vrouw haarzelf aan die liefdevolle leiding van haar man toevertrouwen. Zij moet hem respecteren in alle goede dingen. En die voorbeeld volg van die vrouwen, wat op God vertrouwt en aan hun mans onderdanig was. Man en vrouw moeten elkaar bijstaan in alles wat goed is. En oprecht elkaar zijn zondes en tekortkomingen vergeven. Verenig in liefde zal hulle al hoe meer in hulle huwelijk die eenheid van Christus en zijn kerk uitbeeld. God heeft ons man en vrouw naar zijn beeld geschapen. Wees daarom onderdanig aan elkaar. Die getrouwdes zal als gevolg van die zonde, bekommernissen, moeite en verdriet niet vrijspringen. Maar hulle mag leven in die vertrouwen dat die Heere hulle als erfgenamen van die leven met zijn vaderlijke hand zal helpen en beschermen. Zelfs wanneer hulle die mensen verwacht. Maar om in hier die huwelijk te kan groeien in een leven wat aan die Heere toegewijd is, en daarin die vrucht van die geest te dra, moet jullie ook weten met wat er doel God die huwelijk ingesteld heeft. Man en vrouw moeten in oprechte liefde en heiligheid samenleven. Die een moet die ander getrouw helpen en bijstaan in alles wat tot die tijdelijke en eeuwige leven behoort. Ook wordt die menselijke geslacht door die huwelijk gebouwd en gelovige ouders zal hun kinders, als die Heere hulle daarmee wil zien, in die ware kennis en vrees van God, opvoedt tot zijn eer en tot hulle redding. Mag ik jullie nou vragen om hier te gaan staan? Bruidegom en bruid, luister nou naar wat die Heere in zijn woord van jullie vraagt in die huwelijk. Bruidegom, jij moet weten dat God jou als hoofd van die vrouw gesteld heeft. Jij moet jouw vrouw lief hebben zoals jouw eigen lichaam. Zoals Christus zijn gemeente lief gehad en hemzelf voor haar geofferd heeft. Jij moet haar verstandig leiden, onderrug, vertroost en beschermen. Geef voor haar liefdevolle aandacht en help haar met jouw gaves. Leef verstandig met haar en dra haar op handen. Ja, eer haar, omdat zij mede-erfgenaam van die eeuwige leven is. Als jij dit doet, zal jouw gebeden ook niet verhinderd worden. Jij moet ook ijverig in jouw beroep arbeiden, zodat jij jouw huisgezin kan onderhouden en ook iets aan die hulpbehoevenden kan geven. Verder moet jij nederig, eerbaar en heilig in liefde leven, want het geldt niet net voor die vrouw niet, maar ook voor die man. Bruid, jij moet jouw man lief hebben en aan hem onderdanig weer zoals die kerk aan Christus onderdanig is. Aanvaard dat jouw man die eerst verantwoordelijke is en help hem in alle goede dingen. Jij moet aan jouw gezin en huishouding die rechte aandacht geven. Verder moet jij ingetogen, eerbaar en heilig in liefde leven. Bruidegom en bruid, help elkaar en wees trouw
aan elkaar. Verricht die roeping wat God aan jullie opdraagt in die kerk en in die wereld met ijver. Gloei in Godse beloftes. Welgelukzalig is elkeen wat die Heere vrees, wat in zij weer wandel. Die opbrengst van jouw handen zal jij zekerlijk eerd. Gelukkig is jij. En dit gaan met jou goed. Ricardo Ladu en Anneke Luik. Nou dat jullie weten dat God die huwelijk ingesteld heeft. En wat hij daarin van jullie verwacht. Getuig jullie hier voor God en allemaal wat hier tegenwoordig is. Dat het jullie oprechte voornemen is om zo in hierdie staat te leven. En begeer jullie dat jullie huwelijk nauw gesluit en bevestigd zal worden. Wat is daarop jullie antwoord? Ja. Ja. Verklaar jij, Ricardo Ladu, dat zover jij weet, daar rechtens geen beletsel is tegen jouw voorgenomen huwelijk met Anneke Luik hier tegenwoordig niet? En dat jij allemaal hier tegenwoordig roept om getuige te wees dat jij Anneke Luik tot jouw wettige vrouw neemt? Ja. Verklaar jij, Anneke Luik, dat zover jij weet, dat daar rechtens geen beletsel is tegen jouw voorgenomen huwelijk met Ricardo Ladu hier tegenwoordig niet. En dat jullie allemaal hier tegenwoordig roepen om getuige te wees, dat jij Ricardo Ladu tot jouw wettige man neemt. Ja. Geef nou elkaar die rechterhand. Ricardo Ladu, jij het hier voor God en allemaal tegenwoordig verklaar dat jij Anneke Luik als jouw wettige vrouw aanvaardt. Beloof jij dat jij haar nooit zal verlaten, dat jij haar zal liefhebben en getrouw zal onderhouden zoals een getrouwe en godvrezende man aan zijn vrouw verschuldigd is. Beloof jij verder dat jij heilig met haar zal leven en haar in alles getrouw zal blijven, overeenkomstig die uitspraak van die heilige evangelie. Ricardo Ladu, wat is hier op jouw antwoord? Ja. Anneke Luik, jij het hier voor God en allemaal tegenwoordig verklaar dat jij Ricardo Ladu als jouw wettige man aanvaardt. Beloof jij dat jij hem zal liefhebben, gehoorzaam zal wees, hem zal dienen en helpen en hem nooit zal verlaten. Beloof jij verder dat jij heilig met hem zal leven en hem in alles getrouw zal blijven? Zoals een godvrezende en getrouwe vrouw aan haar man verschuldigd is, overeenkomstig die uitspraak van die heilige evangelie. Anneke Luik, wat is hier op jouw antwoord? Ja. Ik verklaar nou dat Ricardo Ladu en Anneke Luik hier tegenwoordig rechtens getrouwd is. Kom, ons zing nou samen Psalm 25, vers 6 en 7.
zit. Kijk, ons kan in die huwelijk niet zonder die hulp van die hemelse Vader rechtkomen. En daarom is het goed om voor hem neer te knielen. En dit wil ons allemaal, dan wil ons allemaal samen met jullie bidden. En vragen of God jullie zal helpen om jullie beloftes voor elkaar na te komen. En of hij aan jullie zijn zien zal geven. Kom ons kniel en bid. Almachtige God en Vader, u hebt reeds in die paradijs gezegd dat het niet goed is dat die mens alleen is niet. Ons dank en loof u dat u Ricardo en Anneke aan elkaar gegeerd in die huwelijk, zodat hulle één mag wees. Ons bid u, geef hulle uw heilige geest, zodat hulle in een ware en vaste geloof volgens uw goddelijke wil zal leven. Help hulle om die macht van die zonde te weerstaan en in heiligheid voor u te leven. Verhef uw aangezicht oor hulle en lei hulle in voorspoed en teerspoed aan uw vaderhand. Zien hulle ook zoals u die gelovige vaders Abraham, Isaac en Jacob gezien hebt. Aangezien hulle meer de erfgename is van die verbond, wat u met hierdie vaders gesluit hebt. Bid ons dat u aan hulle die genade zal verleen om hulle kinders, als u dit wil, om die aan hulle te geven, christelijk op de voet, tot eer van uw heilige naam, tot opbouw van uw gemeente en tot uitbreiding van uw heilige evangelie. Geef dat hulle tot eer van u en tot zegen van hulle naaste in gemeenschap met Christus mag leven. En in oprechte liefde trouw aan elkaar zal blijven. Laat hulle samen met uw hele kerk uitzien naar die grote dag van die bruiloft van die lam. Verhoor ons, Vader, van alle barmhartigheid. Door Jezus Christus, uw geliefde Zoon, ons Heere, wat samen met u en die Heilige Geest leeft en regeert in eeuwigheid. Ons Vader wat in die hemelen is, laat uw naam geheiligd worden. Laat uw koninkrijk komen. Laat uw wil gebeuren, zoals in die hemel, net zo ook op die aarde. Geef ons vandaag ons dagelijkse brood en vergeef ons ons schulden, zoals ons ook ons schuldenaars vergeven. En leid ons niet in verzoeking niet, maar verlos ons van die boze. Want aan u behoort die koninkrijk en die kracht en die heerlijkheid tot in eeuwigheid. Amen. Mag die Vader van alle barmhartigheid, wat jullie door zijn genade tot hierdie huwelijk geroepen hebt, jullie met oprechte liefde en trouw verbindt en jullie zij zegen geven. Amen. Kom, laten we nou staande zingen Psalm 134, vers 4.
Ricardo, jij mag hier die ring als het teken en ziel van jouw liefdesverbond met Anneke Verhagia. Ik zal beter hier gaan staan. Anneke, jij mag hier die ring als het teken en ziel van jouw liefdesverbond met Ricardo Verhagia. Ricardo, jij mag nou jouw vrouw zoenen. Hier blijven staan. Kom, ons zijn nou samen weer staande. Great is your faithfulness.
Er is één ding wat nog tussendoor komt. En dit is die huwelijksbijbel-uitreiking. Ik wil voor die wijkouderling, broeder Roelof Hoving, vragen. En nou weten jullie ook wie jullie wijkouderling is. Om dit te doen. Dank u, Ricardo en Anneke. Voor mij een groot voorrecht om voor jullie die trouwbijbel, dat mag oorhandig. Nog niet zo lang in jullie ouderling niet. Maar dit is voor mij in ieder geval een baie groot voorrecht. Ons het die woord van de Heer gehoord. Waar er baie gepraat is over die liefde. En wat ik ook nog tussendoor heb ook gezegd. Ik oorhandig jullie je Bijbel. Maar ik zie van jullie jonge mensen. Jullie lezen ook Bijbel op jullie cellfoon. Hè? Ons als kerkraad en gemeente gaan jullie nou niet een cellfoon niet. Maar in ieder geval lees die Bijbel en leef ook daaruit. In elke omgeving waar jullie is, dat jullie daaruit leven, dat jullie trots is, jullie kennis van de Heer. En dat mensen in jullie omgeving, waar jullie komen, dat jullie trots en jaloers mag wezen op jullie. En ook in onze gemeente, waar jullie nou welkom is, als meneer en mevrouw Ricardo en Anneke Ladu, waar je welkom. En dat jullie talenten ook daar zal aanwenden tot de eer en verheerlijking van de Heer en tot opbouw van die gemeente. Dank u. Zal jullie nou die huwelijksakte willen tekenen? Ik kan maar hier gaan zitten. En mag ik ook die getuigen vragen om voren toe te komen? We zijn nou aan die einde van hier die huwelijksplechtigheid gekomen.
En ons wil nou aan die einde samen zingen. Be thou my vision. Ja, zal staande zijn. Mag ik u ook aan die einde van hierdie dienst, van hierdie samenkomst, ook die zegen van die Heere samengeven. Die genade van die Heere Jezus Christus en die liefde van God en die gemeenschap van die Heilige Geest is en blij met jullie allemaal. Amen. Enkele afkondiging. Dit is die bedoeling dat die bruidspaar met hun bruidsjonkers en bruidsmeisjes eerst uitgaan. Daarna die familie en daarna al die andere gasten. Ja, jullie mag.